Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Guarni minggu tersadarion ima minggu pas 14 ton dung trinitatis. Doho topik debata pai baruhon ngolu ni bangsona. Tapuka ma per minggu tamarede mahita saya bukene nomor 10 pitu. Ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mari hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parubadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Songono dohatani Tuhan Jehovah, manangise na mga lehon hamuliateon,
Ido na pasanga pau, jala mabahedalan, asa hupa tuduho tuibana, hatuaun ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso haturosan jala para siroha. Upasere pami rohanami di jolom. Jala hupangi dohami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal kami nasa dosa nami. Jala hutangi kami hatam na badiai. Sepaien mahatam di bagasa rohanami. Asa marperbuena denggak kami. Hupangi dohami saluhut nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu tersadarion, ima siap patik pawaluho dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unako manako, diero lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata, jala iko kolong rohata di ibana. Asa unang kita olo madobo hepeng nidonga jolma. Manang mabahen bisuk-bisuk, mangalang supon boniaga. Iko si pagadaon ni rohata do arta nidongan, jala si jamotonon. Atong rak mengidogogo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hubartu patikmi. Amen. Marede hita siya bukede nomor 105 ayat 2 dohot tolu.
Tato poti madosa tadia dopan ni debata. Ali Tuhan debata pergugona suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatian ni perdosa. Mula manian perjahati tumadiko dosana dalana asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani i ubah ku pangido hami. Saya sudah timatorutorum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugoi mahami asa margogo hami. Mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonak pehamu. Buat tamu ma auga kutuhamu. Guru kamu masyanau. Ay nalabot doau jalana serep maroha. Asara pota kasonangat to dimuna. Ay labot doa guaku jalan yang doho nahu papor saton hasangapon madi debata nadi kijang. Amin. Epistel di hari mingguon di Enesia Matius onom mamukasian ayat 25 satu ayat 24 tajahama marsika sorin. Alani ido ubahen nahudok tuhamuna. Una kolsoho kamu hosamuna somariho si panganon. Manang daging muna pasari-sari para biton. Idau marga hosa sia si panganon, idau manga daging sia parabiton. Ise hamu marhuaso pagadahon aryarina nanggo sahasta gajangna. Anggo tung sian pakol sohonon ni rohana. Au madok tu hamuna. Garisi Salomo uju di bungaran ni hasangapon nai ibana
garis so mamake songon bunga-bunga sada. Atong unang mahol sohok rohamuna madok ahama panganon nami, ahama inumon nami, ahama parabiton nami. Say jumolo malului hamu harajaw ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahononna do sude aka odek tu hamuna. Ima sahana. Martua dona tu mangiho kata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede hita sia buku de nomor 637 ayat 2 doho tolu. Tahadidakon maha porseotai songon na hina tidakon nidongata saha porseo di sadok portimion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na sohatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabia sa todi perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate terpajal do ibana dihau pinor silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudut tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pa imamula sogo tutanoon manghumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditode perbadia jala adong sada huria na badia huria atau panela Kristen aka na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na madok mula mangolu do sogo daging halak nang mate doho dihanguluan na sora suda. Amen. Tabegema korsian ina teresia diudutian non dohot kor ama.
Tikting nama sah dihuriatta ni minggon Minggu 21 September 2025. Tikting parjolo danak nasorang di basa-basa hotuataro danak di keluarga Taruli M Pardede inang boru Dumban Gaul sada danak boru nadi hari Senin tanggal 15 September 2025 maringanan di Jalan Dalang Perum Gria Semar Blok Besada Kelurahan Munjul Manang Wiktolu. Tikting napaduahon ruas natabba tajalo dogabe ruas ni huriata ima keluarga Victor Berto Parlindungan Butar-Butar inang Bella Rebecca Boru Manurung nasida majalo pasu-pasu pabagasto di HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo nadi hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 inganan nasida di lapangan tembak Manang Wikpitu. Napaduahon Rafael Pahala Situmorang inang Mauren Lucy Selviana rap dohot sada yanak kon nasida boru narosian GKI Harapan Indah inganan nasida di Jalan Kemang nomor 10 Tolube RT 04 RW 08 Sukatani Tapos Depok Manang Wik 12. Tikting napatuluhon Nanaing Marbagas Tikting Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Pabagas Sema Jehuda Ardito Tambun anak ni Amang Mariduk Tambun tubuh ni Inang Rosriani Borusitorus ruas ni Gereja Pouk Dian Kasih Sian Huta Jalan Martina Puri nomor 2 Komplek IPTN Pertamina Harjamukti Cimanggis Depok dohot Oroana Putri Cantika Sari Boru Pardede Boru ni Amang Thompson Pardede tubuh ni Inang Honaria Boru Sirait ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Sumur Bandung Sada Kampung Pedurenan Harjamukti Cimanggis Depok Manang Wik 12. Pamaso-maso di Patupa hari Sabtu tanggal 4 Oktober 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8.00 WIB. Tikting napabaton Ruhut Permahanion Pamisangon. Mamuka sadarion hona Ruhut Permahanion Pamisangon do Indra Budiman Siregar alam berbagas so pangatawin ni Huria inganan ni nasida di Jalan Nurul Yakin RT 14 RW 08 nomor 10 Tolu Manang Wiksia. Tikting napalimahon pemensiunan situa sadarion Minggu 21 September 2025 di permingguan pukul 10.00 WIB patupan ni Huriataro paborhaton pensiun inang situa de Florida Borumanik Sian Wiksada memasuki pensiun ala naunggok umur nasida onop 5 tahun. Dung sidung permingguan di Patupa Huriataro acara ramatama di GSM Gloria Lantai Sada na di dohotan ni utusan Sian Ganu Uip dohot utusan kategorial. Tikting napaonopon Parguru Malua dohot permingguan ibadah khusus. Sadarion Minggu 21 September 2025 Masohot ma Jolo Marsyajar Parguru Malua dohot permingguan ibadah khusus domu tu pensiunan situa masuk mamuse songon nasional di hari Minggu tanggal 20 September 2025. Tikting napabituhon Dewan Koinonia Seksi Paropuan Huria hari Senin tanggal 22 September 2025 patupan ni SPH ni Huriatta do Kebaktian Padang maringanan di Rumah Perubahan Jakarta SKP dimulai pukul 9.00 WIB sahat tuna sidung nani uluhon ni Pendeta JLH Tarigan STH. Seksi Ama Punguan Kor Ama Agape mamuka hari Jumat sahat tu hari Minggu tanggal 26 sahat tu tanggal 20 September 2025 borhat do Punguan Kor Ama Agape patupahon kunjungan gerejawi tu HKBP dan Pasar Bali nani uluhon ni ama Pendeta RF Sitorus MTH. Tikting napawaluhon Dewan Diakonia
seksi sosial. Tabuan ma ditangyakta akka ruas ni huria na di bagasan persahiton songon nak tersurat di tik-tikta. Marulaun na badia. Nunga di patupa huria pak kobasion ulaun na badia na di hari Sabtu tanggal 20 September 2025 tu sahalak ruas ni huria ala di bagasan persahiton ima amang bonar panjaitan manang opu jemima doli sianduik 10 di bagas nasida. Tikting napasiahon panitia pesta gutilon hut paplonop tahun dohot tahun transformasi 2025. Obar tu kegiatan di pesta puncak tahun transformasi ulang tahun ke-6 dohot pesta gutilon padu paun ni panitia do pengumpulan dana laho mendukung operasional huria marhite siluawik iklan asata dukung ma rencana ni panitiai. Hari Senin tanggal 22 September 2025 patu paun ni panitia do rapot maringanan di GSM Gloria lantai sada masuk pukul 10.30 WIB. Laos tiktingon ma nagabe udangat tusu di panitia asaro madohoti rapoti. Tikting na pasapuluhon, panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan perhepengon panitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatio B. Tikting na pasapuluh sadahon manang dabar pudi songon buah-buah. Obar tu program kerja ni huriata tahun 2025 marhite tiktingon pinangido tu sude perwas ni huria asa tapasaha bema peliat tahun tu huria manang marhite situa wignabe. Songoni matikting di minggu tasadarion akatiting na mangihut Boy Mata Jaha na tersurat di warta jemaat manang di barkot narong di bangkuni gereja. Tabagima korsian paduan suara Allegra diudutian non dohot korsian uik walu.
pasta papungwa peleata pelean sada A dohot sada B.
sumurung sian saluhut naroha ima na mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata tuhita di mingguon, di minggu pasa 14 dung Trinitatis imana nienet sian buku panurirang Amos biddu sia ayat 10 sada saro di ayat 15. Buku panurirang Amos biddu sia ayat 10 sada saro di ayat 15. Hujahama tuhita. Diari na sasadai pa jongjongok kuma muse udung-udung ni si David na malohai. Jala paulioku parik akan na bungbungi. Jala pa jongjongok kuma muse akan na malohai. Jala paulioku doi suang songon di akka ari mula-mula. Asana sida manean pasi-pasi ni Edom dohot saluhut bangso parbigu akka natargoar tugoarhu ninna Jahoba na pasahuton songoni. Idama narodo sogot akka ari nina Jahoba masih jaloan ma paninggala dohot pagotil pardege dohot panabur jadi manetekon anggur akka dolok jala bicat akka dolok sudena dungi togi honok kuma mulak akka na terbuang sian bangso Israel jala paulion nasida muse huta akka na tarulang laos inganan nasida ma jala pukaon nasida ma akka porlak anggur laos inumonna ma anggurna jala pukaon nasida ma akka porlak laos panganonna dohot parbuena jala lopokonokuma sa nasida tu toda nasida jala dangbe pabalioku nasida sian tona nasida na huleoni tu nasida tona nasida tano nasida na huleoni tu nasida ninna Jahoba debata ido saatna horasma dihita salutna berarti nga tambah minusku saya heratona hubereng halai tanodo buah kabarita manginang dot hita salutna buah kabar parkerijon muna di bagasa mingguan ondang arahna dang tu komitmen dah lo namanukun dah buah makabar parkerijonmu lacar do lacar buah stres do adong do stres alani godang kegiatan di bagasan saminggon buah kabar pardongan saripionmu aman damai sejahtera do manang membutuhkan konseling hotdo holongi manang ngali-ngalian noai buah haporsianmu tu Tuhan ta hotdo manang nungaha muba daong kan dongan
sahaporsiaon di tikion di masao sonarion godang do masalah na tadopi songon halak na porsia tutuhat Yesus Kristus masalah parkarejoan masalah pardongan saripeon bahkan masalah haporsia tu debata masalah boy membuat kita songon hala Israel molo didok di turpuk tahun maloha rubuh olodo masalah nata adopi di ngulu tahun membahen maloha jiwa kita roha pikiran seolah-olah ngadau Tuhan sian kita seolah-olah Tuhan banyak sekali dosaku dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus songonima na di adopan yang dialami bangsa Israel jadi panurirang Amos pasahaton hatan debata di tonga-tonga ni bangsa Israel bagian utara jadi sudah terjadi perpecahan antara Israel utara dan Israel selatan sudah terbagi dua bangsoi alani perbedaan dohot alani kekuasaan kehancuran bangsa Israel alani dosa jadi takasdo di patudu panurirang Amos akka dosa bangsa Israel na di ulaun nasida di bagasan parnguluan nasida jadi amanginang dot kita salutna adong do huida dison dosa yang terlihat dan dosa yang tidak terlihat. Molo dosa yang tidak dapat terlihat boy ta jaha di buku Amos ima halaki bangsa Israel nasida jatuh dalam panombaon debata gana-ganaan ima na tarida nasida magosa halak na pogos ima na tarida mangolu di bagasan kemewahan maksudnya lebih mencari kenikmatan dunia ini daripada mencari Tuhan, meninggalkan Tuhan. Jadi molohala Israel tetap mereka beribadah, tetap mereka memuji Tuhan, tetap mereka memberi persembahan, tetapi hati mereka jauh dari Tuhan. Jadi penyembahan mereka hanya formalitas saja.
amang inang ima naboi taida dosa ni bangsa Israel. Tetapi nagabe akar permasalahan kehancuran bangsai ima dosa yang tidak terlihat itu. Hamai haholsoan, kekhawatiran. Bangsa Israel hidup di dalam kekhawatiran. Mabiar nasida tidak dapat mengendalikan situasi keamanan. Jadi bangsa Israel kan dikelilingi bangsa-bangsa Asyur, Babel, Mesir. Bangsa-bangsa yang kuat. Jadi kebijakan politik bangsa Israel hatiai mendekati bangsa itu memasukkan agama-agama bangsa lain ke Israel. Budaya-budaya bangsa lain dimasukkan kepada tengah-tengah Israel. Dengan harapan ada kestabilitasan keamanan. Asa unang diserang bangsa Israel oleh bangsa Asyur, bangsa Babel, bangsa Mesir. Jadi adong do perkawinan kebudayaan dan agama. Alani kekhawatiran haholsoan bangsoi atas keamanan negeri mereka. Jadi terbuka mereka kepada agama bangsa Asyur, Babel, dan Mesir. Gabe marsidohot nasida manumbah tu debata bangsa Asyur, bangsa Babel, bangsa Mesir. Ima alani haulson nasida, kekhawatiran dari segi keamanan. Dari segi ekonomi, khawatir bangsa Israel keadaan ekonomi yang sudah meningkat. Molo istilah ekonomi sonari PDB atau PDB meningkat. Pendapatan domestik bruto itu meningkat. Mabiar nasida pendapatan atau situasi keekonomian pada masa itu turun, jadi dipanakok ma pajak-pajak. Songon di Indonesia semua dikenakan pajak. Dinaikkanlah pajak-pajak. Akana di bidang perdagangan perniagaan melakukan banyak kecurangan. Misalnya timbangan yang sudah diubah untuk menghasilkan banyak uang. Jadi akan apogos dipagosa-gosa nasida. Memang secara ekonomi nasional meningkat. Tetapi secara ekonomi di grassroots-nya, ekonomi kerakyatan hancur.
Kan itu yang terjadi di Indonesia. Terjadi peningkatan ekonomi, PDB Indonesia sekian persen, tapi nyatanya masih banyak yang pengangguran, masih banyak lagi orang-orang yang susah mencari pekerjaan, atau untuk makan pun susah. Itulah yang terjadi karena kekhawatiran bangsa itu. Jadi menindas rakyat. Jadi perbandingannya amang inang akar permasalahan ni bangsa Israel ima alani haul soan sama ceritanya ketika bangsa Israel keluar dari Mesir. Bersungut-sungut do bangsoi tu si Musa. Tu debata alani khawatir tidak makan di padang gurun. Oh Musa, bawa kami pulang ke Mesir. Di sana kami bisa makan enak, makan daging. Takut bangsa itu, khawatir si Musa tidak lagi datang dari Gunung Sinai. Kalau si Musa tidak lagi datang dari Gunung Sinai, siapa lagi yang memimpin kita? Jadi di pajongjong di patu pahun nasidama patung lembu emas. Jadi akar permasalahan bangsa Israel ima haul soan. Kekhawatiran. Suang songonima dihita manginang. Akar permasalahan hita songon halak na porsetu debata marite hite Tuhan Yesus Kristus, yaitu kekhawatiran. Kita khawatir dengan segala hal. Khawatir dengan hal-hal yang belum tentu terjadi. Khawatir tentang kehidupan kita yang sulit saat ini. Ekonomi sulit, kebutuhan banyak, pengeluaran banyak. Belum lagi di gereja HKBP Cibubur, ya kan, harus membayar komitmen. Sudah bayar komitmen, bayar buat lagi talangan. Pesta Gotilon harus mabuan silua ganuk wik. Belum lagi membayar pilihan tahun. Mungkin lonceng masuk tadi yang bunyi kan teng neng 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 kan songonido kan makin. Mungkin sudah berubah di telinga kita. Bukan teng neng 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 bunyinya. Hepeng peng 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 hepeng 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 peng peng hepeng hepeng hepeng. Holana hepeng kan gitu. Khawatir kita. Khawatir kalau saya beri ini apa nanti selanjutnya. Kalau saya beri apa lagi selanjutnya. Amang inang, kita harus mampu mengelola kekhawatiran kita. Rasa khawatir, rasa takut itu adalah hal yang alami.
di dalam manusia. Karena kalau orang sudah tidak ada rasa khawatirnya, tidak ada rasa takutnya, mungkin dia bisa saja cepat mati. Tetapi kekhawatiran yang ada pada kita harus pandai kita mengelola kekhawatiran itu. Jangan sampai kekhawatiran itu menimbulkan rasa takut dalam hidup kita. Contoh, orang nasoboi marlange pas dia takut mendekati air, kolam, danau, dan yang lainnya. Dan bisa kekhawatiran itu memunculkan fobia, ketakutan. Jadi mengelola kekhawatiran itu harus supaya saya tidak khawatir dan tidak takut melihat air. Berarti saya harus mampu mengelola kekhawatiran saya. Supaya saya tidak khawatir, saya harus belajar marlange. Belajar berenang supaya saya tidak takut dan khawatir dekat air. Songonima kita berkendaraan, banyak kekhawatiran kita. Apalagi mamereng sonari kan di media-media sosial gudang do kecelakaan kendaraan bermotor. Ada rasa takut, kekhawatiran. Tapi kan dalam berkendaraan ini yang harus kita pahami, tahu kita waktu merem, tahu kita waktu untuk menggas, tahu kita waktu untuk berhenti. Jadi kalau hal itu yang kita jalani, pasti tidak ada kecelakaan. Ketika lampu merah dang diterobos, kan itu. Kalau diterobos, pasti ada aja terkecelakaan. Jadi amang inang, kekhawatiran itu tidak nyata. Itu adalah ciptaan pemikiran kita. Rasa takut yang diciptakan kekhawatiran itu tidak nyata. Jadi pernah amang inang mengikuti pelatihan untuk menghadapi rasa takut. Jadi hutio pami balon. Jadi disuruhlah kami memecahkan balon ini. Kayak mana? Ada kan pasti rasa takut. Gitu kan mecahkan balon. Takut kita. Pecahkan katanya. Takut kita pecahkan. Pecahkan. Dipecahkan terus. Ternyata seperti itulah rasa takut. Seperti balon itu. Tidak nyata. Kekhawatiran yang menciptakan rasa takut itu adalah permainan pemikiran kita. Rasa takut adalah permainan pemikiran kita. Sebenarnya tidak nyata. Jadi kalau kita tidak mampu mengendalikan itu semua, maka hidup kita bisa dalam ketakutan. Kalau orang yang sudah hidup dalam ketakutan, pasti selalu melakukan blunder-blunder. Kalau takut gereja kita ini tidak punya uang, ya kan? Aduh, kurang pemasukan huriannya KBP Cibubur, kan ini.
takut paralado, takut sudi kan, aka paralado, dibain mai pensensi kan, dibain mai pensensi. Terakhir dibain mai pensensi, blunder kan itu. Ditiadahon ma ulos kan itu. Blunder ma kan itu. Ditiadahon ma akan penting. Gabe blunder. Ima alani kekhawatiran yang menciptakan ketakutan. Gabe blunder songon bangsa Israel. Alani kekhawatiran nasida, ketakutan nasida, gabe blunder. Dau nasida sian debata. Molotung terjadi tu hita, ngadau hita. Sian Tuhan debata alani ketakutan kita. Barita na uli tu hita manginang, songon adidok di turpuk tahun, jiwa yang hancur, kehidupan yang terasa hancur, akan dibangun kembali oleh Tuhan. Keluarga yang berantakan, pekerjaan yang hancur, akan dipulihkan Tuhan kalau kita melakukan seperti yang dikatakan di epistel kita. Sai jumoloma lului hamu harajau ni debata, dohot hati goronna, dungi tambahononna sudo sudi akka odeng tuhamuna. Tuhan akan memperbaiki semua kehidupan kita, hati kita yang hancur, keadaan rumah tangga yang hancur, pekerjaan yang hancur. Tuhan akan memperbaiki itu semua kalau kita mendahului kerajaan Tuhan, mendahului mencari Tuhan daripada akka ondeng. Amin. Martangi yang mahita. Ale Jehovah debata manami na marhabangsa di banua gicang, hu puji jala hu pasangap hami guarmu marhite ende puji-pujian nami. Jalo mai gabi uap na khusus di jolom, pasu-pasu mahami salutna, tarlumobi di bagasan samingguon, tuho mahu pasahat hami sudi parngoluan nami, sai ramoti mahami salutna ruas ni hakabepe cibuburon, mangido hami tuho Tuhan, sai lehon ma tuhami sudi narikot di ngolu nami, asa talup hami mandalani parngoluan nami tarlumobi, homa mangaleon hami pasu-pasu. Ale Tuhan tu akaruas ni huriam na mga lului parkarejon. Say lehon ma Tuhan dinasida hasabaron sahat tu na dapotan parkarejon nasida. Homa mga ramoti saluhut usaha nasida. Ale Tuhan maluyate ma dipasahat Tuhan nami. Naung di basa-basa ko sa danak boru di keluarga. Taruli pardede boru luban gaul di ari nang salpu. Tuhoma hupasat hami keluargawon. Sayhoma mandungani nasida. Laho mangaramat dakdanak na baru sorangi. Di bagasan haipason. Anggiat ibur magodang gabi anak si buan las ni roha tujoloan. Ale Tuhan hubon hamido ruas na tambah. Di Huriamon, ima keluarga Victor butar-butar, boru manurung, dohot keluarga Rafael Situmorang, inang Mauran, Lucy, Selviana, nang bergabung nasida gabi ruas ni Huriam HKBP Cibubur, Sayhoma,
Tuhan manorangi saluhut parnguluan nasida, partondion nasida, asalam tumanda gawarmu nabadiai. Suang songoni diurasmi, huriam nanaing marbagas imani Yehuda Adrito Tambunan. Dohot oroanna si putri Cantika Boru Pardede di tanggal 4 Oktober 2025 nanaing ron upasat hamima nasida tuho nang salut keluarga kedua belah pihak ramotima salutna asa boy tarbahin nasida mar hai pason jala boy mardalan dohot dengan ulaun nasida ale Tuhan sadarion patupauni huriamdo acara pemensiunan tuh sahalak situa ima di ina nami inang sintua de boru manik ala naung gonop umur 65 tahun Tuhan hodo mangalehon saluhut na denggan alani mandok mauliate hami Tuhan saat do tohonan ni diula inang situa de manik tujolonon pe say tongma ramoti jala pargogoi ina namion dohot saluhut keluarga nasida upasat hami matuho ale Tuhan muliate ma Tuhan saluhut program ni huriam tong do upasat hami tu tanganmu asa homa mangaramoti jala mangarajai anggiat boy mardalan dot dengan tahu hasangapon di guarmu pesta gotilon dohot pembangunan nami Tuhan asaho boy mardalan dohot lancar jala boy hami salutna marsadani roha unang adong anggo sada sian hami marungut-ungut patulus jala pasikop ma salutna Tuhan dang lupa hami manangyak kondongan nami na di bagasan parsahiton di rumah sakit manang na pemulihan di bagas nasi dabe ima yesina boru tampu bolon inang JM hutagaul rikot tambun opung Chandra Doli Pangaribuan inang hutahayan boru Panjaitan Johana boru Tambunan amang si hotang inang si hotang boru Manalu amang je Marbun amang be Panjaitan homa Tuhan mangalehon hamamalum tunasida anggiat tu akatikin nang ro boy pajuppa kami rap mamuji guarmu di bagasan jorom ale Tuhan sian salut nai se sama dosa do pangulesan nami asa tama hami di jolom majalo sudi akap pasu-pasum mari tehite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan amin. Marende mahita buku ende nomor 760 ayat sada urut papunguhon pilihan.
Ale debata manami na di banua gicang, hodo haroroani salut si lehon-lehon na denggan, dohot na saulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masian na nilehon mi tu hami, pilihan nami tuho, sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasia kami pilihanon, patimbulo na rajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marite hite tondim. Asalam hutanda hami godang nisi lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, sai pinarbadi amaguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongonon, songon na di banua gijang, lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot debata bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata bohina tuho, jala di pasaron mat damena tutondim. Amin.